يا نبي، وصلى وسلم على طه. حي قيوم وأتوب إليه. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kemudian sifat yang wajib bagi hak Allah Ta'ala daripada 20 sifat, yaitu sifat ilmu. Ilmu artinya tahu. Ilmu artinya Allah Ta'ala mengetahui. Maka mustahil Allah Ta'ala itu jahil, artinya kada mengetahui. Karena lamunnya Allah Ta'ala itu jahil, pasti alam semesta ini kadada. Karena adanya alam ini dengan kudrat iradat Allah. Kudrat menjadiakan yang asalnya kadada lalu menjadi ada. Itu beserta iradat, kehendak Tuhan. Kada mungkin ada kehendak dan perbuatan lamun kadada ilmu. Tentu Allah Ta'ala itu bersifat ilmu, mengetahui. Nah, maka ilmu Allah Ta'ala ini satu aja. Karena sifat kada mau berbilang. Sifat Tuhan kada mau berbilang. Ilmu Tuhan satu aja. Kada berbilang. Dan ilmu Allah Ta'ala ini kada diawali atau didahului oleh jahil. Dan kadada kesudahannya. Dan ilmu Allah Ta'ala ini kada mau bertambah, kada mau berkurang. Beda dengan ilmu makhluk. Kalau ilmu kita, tahunya kita dengan sesuatu itu didahului oleh jahil, didahului oleh kada tahu. Nah, kita misalnya tahu dua tambah dua sama dengan empat, ya lah. Nah, tahunya kita sebelumnya tuh kita kada tahu. Ya lah. Kakanakan tuh nah, beluman sekolah, beluman dilajari bahitung, tahu lah inya. Ya lah, dua tambah dua, jangan dua tambah dua, satu tambah satu gin kada tahu. Ya lah. Nah, artinya tahunya kita itu didahului oleh jahil, asalnya kada tahu. Itu ilmu makhluk, ilmu kita. Dan pulang kesudahannya kita ini kada tahu pulang. Alah, kada tahu. Lupa aja kita, kada ingat. Nah, jadi Allah itu kada mau lupa, kada mau kada ingat. Nah, jadi beda lawan ilmunya makhluk. Kalau ilmu makhluk itu terbahagi dua, ilmu hawadis nih. Ada ilmunya itu daruri, ada nazari. Arti ilmu daruri itu ilmu yang mudah dicerna, dipaham. Itu daruri. Seperti satu tambah satu, dua. Dua tambah dua, empat. Empat tambah empat, delapan. Delapan tambah delapan, 16. Itu daruri, mudah. Lamun sudah hitungan misalnya 1753 dikali 15 kurang tiga tambah delapan bagi dua. Nah, dah kalau lagi menjawab ya lah. Tu nazari mahajatakan bepikir, dang lo aku bepikir lo aja, memicik kepala ya lah. Kenapa? Karena ilmunya itu sudah nazari, menghajatkan kepada fikir. Nah, lain orang jahil. Artinya kada tahu. Jahil tuh kada tahu. Kada tahu tuh jahil. Cuma tuh bahasa halus. Ujar orang Arab jahil. Ujar kita kada tahu. Nang kasar tuh ujar Arab bahlul. Nah, ya lah, bahlul. Mun bahlul tuh mun bahasa kitanya ya bungul. Nah, jadi ilmu Allah Ta'ala itu muhitun bikulli zamanin madiyan kana au halan au mustaqbalan. Ujar ulama, ilmunya Allah Ta'ala itu meliputi. Jadi pengetahuan itu Pengetahuan Allah itu meliputi setiap waktu, setiap masa, setiap zaman. Sama ada zamannya yang telah lewat, atau yang sekarang, atau yang akan datang. Itu diketahui oleh Tuhan berataan. Tahu Tuhan. Beda dengan kita. Kalau yang dahulu nang telah lewat, ya, kita mungkin kada tahu lantaran lupa, ya kah? Kada ingat lagi. Pian umur misalnya sudah berapa? Anggaplah 40. Ya, ada nang 50, ada nang 60, ya lah. Pian kawalah maingatakan mulai umur pian satahun sampai saat ini. Ibarat memori itu diputar ulang kembali ke masa lalu, ya lah. Kada kawa kecuali minta bantuan lawan Doraemon, ya lah. Kantong ajaib, ya lah. Babulik ke masa lalu. Paling sebahagian haja nang kawa pian ingat, ya lah. Bujur kah? Kalau pian maingatakan nang bahari-bahari lah, kada usah nang mulai satahun lah. Nang satahun liwat haja nah. Nang sehari, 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 sehari. Ya lah, nang sehari ini sebelumnya sehari. Sampai setahun ke belakang, ingatlah pian nang terjadi pagi, siang, malam. Kawa lah maingat berataan lah? Kada kawa, jahil berarti, lupa. Nang kita tahu tuh nang saat ini. Nang wayah ini, ya lah. Tahu kalo berataan nih, kita nih sedang duduk di majelis ilmu. Ada kah nang kada tahu? Bila kada tahu berarti guring. Nah, artinya sedang duduk di majelis ilmu tahu. Nah, itu masa hal. Ada kena masa istiqbal nang akan datang, Tuhan mengetahui jua. Kita masa nang akan datang kada tahu. Nang 10 tahun nang akan datang, jangan 10 tahun, 10 hari nang di muka ini kada tahu kita. Jangan 10 hari, 10 jam nang di hadapan ini kada tahu. Apa nang terjadi? Berencana boleh, mungkin nang terjadi kada sesuai dengan rencana saurang. Ya lah. Kada tahu kita. Berarti yang akan datang kada tahu, yang telah lewat kada tahu. Kada tahu tu artinya jahil. Jadi hakikatnya kita ini jahil. Ya lah. Nah, jadi ilmu Allah Ta'ala itu muhitun, artinya meliputi, meliputi, ya lah, setiap masa. Nah, yang kedua, ilmu Allah Ta'ala itu pulang muhitun bikulli makan, zahiran kana au batinan. Jadi ilmu Allah Ta'ala itu meliputi setiap tempat. Ya, setiap tempat itu diketahui oleh Tuhan, baik nang zahir ataupun nang batin. Artinya baik nang nampak ataupun nang tersembunyi. Tuhan tahu. Ya, diketahui Tuhan. Nang zahirnya kita diketahui Tuhan, batinnya kita diketahui Tuhan jua. Pengetahuan Allah zahir dan batin itu sama, kada bakurang, kada balabih. Nah, kalau pengetahuan kita, misalnya kita mengetahui satu tempat, mungkin luarnya aja kita tahu, dalamnya kada tahu. Misal, tulak ke Makkah, melihat Masjidil Haram, masuk di dalamnya ada Baitullah. Melihat, kalau kita nih tahu nih, oh, Baitullah nih ampat buncunya, ada Hajarul Aswad, ada Rukun Iraqi, Rukun Syami, Rukun Yamani, ada Hijr Ismail, ada Makam Ibrahim. Tahu kita melihat zahirnya. Tapi nang di dalam Baitullah, dalam Ka'bah, pang, tahulah lagi lah, nang sudah di dalam, tahulah lagi lah. Nah, apa isinya di dalam tuh? Kada tahu lagi, ya lah. Kada tahu lagi. Berarti pengetahuan kita ini terbatas. Pengetahuan kita ini terbatas. Ya lah. Kalau pengetahuan Allah itu kada ada batasnya, ya lah. Nah, lamunnya kita sudah yakin kita ini diketahui oleh Allah Ta'ala, baik zahir kita ataupun batin kita, maka hendaklah kita membagusakan, karena ini menjadi pandangan Tuhan, diketahui oleh Tuhan. Lamunnya Tuhan tahu, supan. Lamun zahir kita, kita pakai menggunakan nang kada diridhai Allah, Tuhan tahu, supannya oleh. Misalnya aja tuh, ya. Kita handak manggawi nang kada baik, cuma urang malihat, supan kada? Supan ya lah. Nah, lamunnya urang pang kadada, saurangan aja, urang ni kada malihat karena inya basambunyi dalam kamar. Napa diulah? Manguhup mi lawan maulah kupi. Bulan puasa gawian. Ya lah. Lamunnya manguhup mi, maulah kupi di tangah urang, kira-kira supan lah? Supan, karena urang na tahu. Ketika urang kada tahu, sungsung bulik bagawi ya lah. Aku ja asa manggah nah, bulik badahulu lah ja. Bulik ai. Bapadah lawan bini ya lah, badahulu bulik. Sampai ka rumah, itihi di jandila sunyi, itihi dapur sunyi, itihi di muka sunyi, hancap ya lah, tutup ai lawang, kancing jandila, tutup dapur, manguhup mi sidin. Maka mi jumbo tu dua bungkus pulang. Dikuhup. Lah, makan ai. Kenapa inya? Karena inya merasa urang kada tahu. Tapi ada urang yang maha tahu, yaitu Allah. Jakanya inya memandang bahwa Allah maha mengetahui, niscaya inya kada manggawi. Tapi karena inya kada memandang Allah, nang dipandangnya manusia, manusia kada tahu jua, lalu ai manguhup mi. Maka minya mi jumbo tu dua bungkus pulang. Ai urang kalaparan. Imbah tuntung bagawi ya lah. Imbah tuntung makan, tuntung mangupi ya lah. Hancap manyimpuni. Mulai seolah-olah tiada dimakannya. Ya lah, simpun. Mana akan membuang kulitnya tu lah. Datang nang bini. Ya lah. Pinda liat ha dilihat. Maja bini memberi marasnya ikam ni lah abahnya. Kayapa tadi anu pahinakan nyaman haja lah. Ya am ni ja asa anu, asa anu pang kaya ini ja han. Rupanya kabanyakan manguhup ti dua bungkus. Minya mi jumbo. Lalu ai parut ni manguliat kaja kita, manggali-gali parut ya lah. Ah, napa deh ngaran urang kakanyangan ni biasanya mambulik isi parut, muntah sidin. Kaya kaluar mi sakalinya kaluar. Takajutan nang bini, ujar nang bini, makaja kita sahur tadi masak padas. Kadada manguhup mi. Nah, itu pang ja kuasa Tuhan tadi. Nah, dipadahakan kuasa Tuhan ya lah. Nah, jadi Allah Ta'ala tahu. Lamunnya Allah Ta'ala tahu, maka kita membaguskan zahir dengan syariat. Islahul zahir bis syariat. Membagusakan zahir kita dengan syariat. Supan kita bulan Ramadan kada puasa. Ya kalo lah, sekalipun urang kada melihat, tapi Allah tahu. Biar haus, tetap menahan daripada meminum. Biar lapar, tetap menahan daripada memakan. Bukan makanan minuman itu kada halal, halal, tapi belum waktunya. Bila sudah maghrib, hanyar boleh. Ya lah. Nah, itu ujian luar biasa tu lah. Apalagi urang bagawi kahausan kalaparan. Bulik bajalan liut sudah. Rupanya tangah jalan ni tasipak aqua. Cangang ai ka pinggir, ka kiri, ka kanan, kadada urang. Pinda tagancang manyipak benang sabat. Kada lawas hilang urangnya. Anu, kemana ja kawan? Bakamih lu ja. Padahal manyipak aqua tu. Membuliki aqua ya lah. Cuma kadada pang di sini ya lah. Tu jauh di mana-manakah tu lah. Nah, Tuhan mengetahui. Maka kita bagusakan zahir kita dengan syariat. Kita kada sembahyang. Mungkin kalau di tangah urang, urang tahu supan kita. Tapi ketika kadada urang, ya lah, mudah bagi kita meninggalkan. Urang kada tahu jua. Tapi kalau kita meyakini Allah nang tahu, kada wani meninggalkan. Lalu napa? Membagusakan zahir tadi dengan syariat. Ya. Nah, Allah Ta'ala mengetahui jua batin kita, isi hati kita tu tahu. Geritik hati kita tu tahu. Jadi pengetahuan Allah sama seperti zahir kita. Kalau kita mendangar urang bepandir, tahu kita karena suara kedengaran oleh talinga. Ketika urang bepandir dalam hati, kawalah kita mengetahui lagi lah. Kada tahu lagi, urang ni mamuji lawan kita. Ma pian ni bungasnya, pian ni anunya, gagahnya di muntung. Dalam hati menyambati, kada tahu ya kalo lah. Isi hatinya kada tahu. Nah, artinya tadinding sudah kita. Pengetahuan kita tuh kada mutlak, ada. Nah, jadi lamun Allah Ta'ala mengetahui batin hamba, maka cara kita yang memperbaikinya, wa islahul batin bil haqiqah, memperbaiki batin kita dengan ilmu hakikat. Apa itu ilmu hakikat? Ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu nang membagusakan masalah hati tadi. Itu ya lah, membagusakan batin kita ini nah. Kita ini beisi misalnya buruk sangka lawan urang. Ya kalo lah. Tuhan tahu, mungkin urang nang kita buruk sangkai kada tahu. Tapi Allah tahu. Karena Allah Ta'ala tahu, lalu kada wani hati tadi. Karena dipandang Allah, hati ini berarti rigat. Ada sifat mazmumah, sifat nang kada bagus, sifat tercela, termasuk aja nang lain-lain, ujub, ria, sum'ah, kibir, hasad. Yalah. Nah, lalu dibagusakan hati tadi. Dan lagi napa, ilmunya Allah Ta'ala itu muhitun bikulli halin. Ilmu Allah Ta'ala itu meliputi dengan setiap hal, setiap keadaan. Ijmalan kana aw tafsilan. Sama ada pengetahuannya Allah itu secara ijmal, arti secara ijmal itu secara global, secara garis besar, atau secara tafsil, secara terperinci. Nah, misalnya contoh, ada karung baras betuyuk nah, tumpukan karung baras. Kita mungkin tahu jumlah tumpukan karung baras itu. Kawa menghitung satu, dua, tiga, empat. Cuma kita secara ijmal aja. Secara tafsilnya kita kada tahu lagi berapa jumlah biji baras nang ada dalam karung tu. Kada tahu lagi. Allah Ta'ala mengetahui secara ijmal dan tafsil. Jumlah karung barasnya diketahui Tuhan dan jumlah biji barasnya Tuhan tahu jua. Ya lah. Kita manakar nah, misalnya sagantang, ya kalo 3 kilo, tahu ai takarannya secara ijmal. Coba pang hitung nang 3 kilo tadi bunyi sagantang, berapa bintirnya? Mauk kepala menghitung lah. Nah, seharinya tuntung tu gin bagi kawan-kawan sakampungan. Nah, jadi pengetahuan Tuhan itu secara ijmal dan secara tafsil. Karena ta'alluq ilmu ini ada ta'alluq inkisyaf. Artinya napa? Nampak jelas, kada ada tersembunyi sedikit pun bagi Allah Ta'ala. Jadi pengetahuan Allah Ta'ala ini, ilmu Allah ini, ini ta'alluqnya tiga. Ta'alluq ilmu ini tiga hubungannya. Pertama, apa, kepada wajibat lah. Yang kedua mustahilat, yang ketiga mumkinat. Jadi sesuatu yang wajib itu diketahui Allah. Apa sesuatu yang wajib? Zatnya dan sifatnya. Tuhan tahu dengan zatnya dan Tuhan mengetahui dengan sifat-sifatnya. Yang mustahil pang diketahui Tuhan jua. Tuhan mengetahui mustahil Allah itu bertempat, mustahil Allah itu ada beisi syarikat, kawan. Mustahil diketahui Tuhan jua. Dan yang ketiga jaizat, diketahui Allah jua segala sesuatu yang jaiz, artinya yang mungkin diketahui Tuhan berataan. Allah mengetahui, nah, samut hitam yang berada di dalam lubang batu lagi berjalan di tengah malam gelap gulita. Tuhan tahu berapa jumlahnya, Tuhan tahu. Amun kita jangan samut di padang kadap ya lah. Saurang haja tuh di padang kadap kada tahu lagi dah. Bejalan nih ranjah tarus, sipak tarus, kada tahu ditunggul. Apalagi urang takut bedahulu bejalan tangah padang kadap. Lalu banyak ai hati itu beburuk sangka. Padahal kalaras wara begerak. Ya lah, hilang sandal. Bukah kalalajuan ya lah. Kada ingat lagi. Nah, ini urang buruk sangka. Nah, jadi pengetahuan Allah Ta'ala itu tentang segala sesuatu kadada yang samar tersembunyi. Nah, firman Allah Ta'ala dalilnya ialah wallahu bikulli syai'in alim. Dan Allah Ta'ala itu dengan tiap-tiap sesuatu alim, maha mengetahui. Tuhan maha mengetahui. Nah, maka kita ini disuruh untuk menuntut ilmu supaya kita ini tahu. Tahu apa? Tahu tentang makrifat dengan Allah, tahu tentang sifat-sifat Allah, dan tahu cara beribadah, menyembah kepada Allah. Iya, disuruh menuntut belajar, ya lah. Ujar Nabi napa? Talabul ilmi faridatun. Menuntut ilmu itu hukumnya wajib. Ilmu nang kayapa nang wajib? Tiga, yaitu ilmu fardu ain. Nang tiga macam. Pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu fiqih, yang ketiga ilmu tasawuf. Ilmu tauhid itu ilmu untuk meesaakan Allah supaya bujur-bujur kita ini makrifat dengan Allah dengan cara mengenal sifat-sifatnya. Kemudian belajar ilmu syariat, ilmu fikih, supaya kita mengetahui mana nang soh, mana batal, ya lah, mana rukun, mana syarat, mana sunat, mana wajib, nah, mana pembatal, supaya kita sah amal ibadah kepada Allah Ta'ala. Itu gugurnya napa? Ilmu syariat. Yang ketiga ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf ini ilmu kebersihan hati, ya lah. Ilmu kebersihan hati. Jadi disuruh kita menuntut, menuntut. Nah, itu fardu ain tuh wajib tuh bagi setiap orang nang balig berakal, artinya orang nang mukallaf. Lamunnya kita kada menuntut ilmu fardu ain ini, mulai balig berakal sudah diwajibakan, lalu kita tinggalakan, berapa tahun kita meninggalakan ilmu fardu ain, maka selama itu kita hukumnya badosa lawan Tuhan. Karena kewajiban hukumnya. Nah, mudahan ai kita istiqomah menuntut ilmu itu sampai ke mati. Kada nang inggat umur 60 tuh kada. Aku buhannya aja paling seminggu 2 minggu lagi ampih am dah mengaji. Kenapa? Aku umurku aja 59 tahun, 11 bulan, 15 hari. Ya lah, hanya 60 ampih. Kada ada batasnya, kada ada batasnya. Karena disuruh Nabi menuntut ilmu itu sampai ke mati. Ilal lahdi, sampai ke lahat. Ke lahat tuh kan liang kubur. Ya tuh masih disuruh menuntut. Buktinya napa nang tukang talakin melajari kan ilmu tuh. Nah, adapun ilmu nang paling afdal, ilmu nang paling mulia adalah ilmu yang berkaitan tentang mengenal Allah. Itu ilmu paling mulia, ilmu ma'rifatullah. Lah, ya belajar ilmu tauhid, maasaakan Tuhan supaya jangan syirik, supaya jangan apa, mensyarikatakan Tuhan dalam ibadah, ya lah. Lillahi ta'ala, khusus kepada Allah Ta'ala. Karena ujar Rasulullah, nah, muta'alliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatahlik. Jar Nabi, kun aliman, jadilah engkau itu orang yang berilmu, orang alim. Kada kawa jadi orang alim, au muta'alliman, atau orang nang menuntut, belajar, bapulpen, babuku, mencatat. Kada kawa jua, au mustami'an, atau umpat hadir duduk mandangarakan. Nah, hadir duduk mandangarakan. Ngantuk-ngantuk dikit kada apa-apa. Ya lah. Au muhibban, kada kawa jua misalnya mandangarakan. Nah, maka jadilah engkau itu orang nang mencintai dengan ilmu. Orang nang mencintai ilmu berarti mencintai dengan yang berkaitan lawan ilmu. Majelis ilmu, orang alim, ya kalo harus mencintai jua. Kada mau aku aja mencintai lawan majelis ilmu, ongkurunya tuh kada. Kada mau. Ya lah. Min ta'zimil ilmi, ya lah, ta'zimi ahli. Di antara orang yang memuliakan ilmu adalah memuliakan ahlul ilm. Aku ja anu cinta lawan guru, cuma majelis sidin kada, kada kawa jua. Itu sapaket ya lah. Kada mau. Pasti kaya itu sudah. Jadi lamunnya kada kawa jadi urang alim, jar Nabi, balajar ai, bapulpin, ya Allah, bakartas, mancatat, mandabit. Kada kawa jua umpat duduk mandangarakan. Kada kawa jua mancintai barang. Tanda urang mancintai, mambantu, manolongi. Itu tanda cinta. Ya lah. Banyak urang bapadah cinta. Cuma jangankan manolong mambantu, mahirani gin kada. Itulah ngaran cinta lah. Nah, lain cinta ngarannya. Wala takun khamisan, jangan, jar Nabi, jadi urang kalima. Jadi alim kada, manuntut kada, badangar kada, mancintai kada, napa jadi urang kalima ni? Mamusuhi. Fatahlik, maka binasa, jar Nabi. Binasa, ya lah. Napa manfaatnya lagi, ya lah? Mbah mancintai aja kada kawa. Nah, maka fatahlik, jadi binasa, jar Nabi. Jadi kita bersyukur lawan Tuhan, ya Allah. Dianugerahi Allah Ta'ala kita ini nah taufik hidayah, kawa kita hadir duduk di majelis ilmu. Ini nikmat paling ganal. Nikmat paling besar diberi Allah Ta'ala. Nah, alahan pada duit. Nah, alahan pada duit. Duit habis. Tapi duduknya kita di majelis ilmu itu sampai ka mati kada habis pahalanya kita melihat. Dibalas oleh Tuhan, ya. Maka ujar Nabi, "Huduru majlisi alimin afdalu min salati alfi rakaatin." Orang yang hadir di majelis ilmu, duduk di situ, itu nilainya lebih afdal, lebih baik daripada sembahyang 1000 rakaat. Adakah di antara pian ni nang tiap malam sembahyang 1000 rakaat? Kebanyakan ku tiap malam. Ayo, nang saminggu sakali aja nah. Adalah 1000 rakaat? Ulun mengaku haja kada kawa, kada sanggup. Tahu mun pian, ya Allah. Kira-kira bisa ai sanggup. Pian urangnya paamal pang. Anu, ulun disangka baik tuh, ya Allah. Han 1000 rakaat. Bayangkan pian sembahyang dua rakaat tuh nah mahajatakan berapa waktu. Anggaplah misalnya semenit tuh capat sudah ya, dua rakaat tuh semenit. Nah, lamunnya 1000 rakaat berarti berapa? 1000 menit. 1000 menit dibagi 60 berapa jam? Ya kalau kita nih jahil pang, jadi kada kawa menjawab. Nang tahu tuh Allah. Nah, mahajatakan apa kalkulator, ya Allah. Ilmu kita nih ilmu daruri, ilmu nazari, ya Allah. Paksa mahitung wan kalkulator dahulu. Berapa jam kira-kira 1000 menit tuh? 16 jam setengah. Ayo pian, adakah nang sanggup 16 jam setengah sembahyang? Hah? Tapi ada urang nang lebih baik, lebih afdal daripada sembahyang 16 jam setengah sama dengan 1000 rakaat. Lah, hanya duduk beberapa jam. Siapa? Yaitu orang-orang yang hadir duduk di majelis ilmu. Ayo pian, mun disuruh memilih, kira-kira memilih mana yo? Hakun hadir duduk di majelis ilmu kah? Misalnya sajam, kada lawas kada ya lah sajam. Ya dilawasakan 2 jam lah. Nang sungsung datang ya lah. Ya lah. Nah. Ayo lawan sambahyang 1000 rakaat, kira-kira amun bapipilihan pilih mana yo? Nyata ai hakun memilih hadir di majelis ilmu ya lah. Nah, tuh itu ngarannya urang pintar. Ya lah, pilihan tuh bujur. Bagus pilihan. Amun kawa kaduanya baik lagi, mana hadir di majelis ilmu, sembahyang 1000 rakaat. Nah, wali pian ya lah. Nah, itu nang patut dicium tangan tuh. Ya lah. Kan jadi diulahakan Tuhan jalan kita ini, dimudahkan sudah untuk meraih ridha, meraih rahmat Tuhan. Dimapa lagi, tinggal kitanya aja lagi ya lah. Kitanya aja lagi. Jadi majelis ilmu itu nang kaya intan nilainya tuh lah. Artinya sabuting intan lah lawan 100 truk batu karikil. Lalu nang 100 truk batu karikil tadi, anggaplah misalnya 100 juta, intan nih 1 miliar, kira-kira hakun nang mana pian jual? Nyata ai intan sabiji nyaman membawa kemana-mana. Mun 100 truk tuh kada kawa dibawa kemana-mana, lapah manarik. Nah, artinya Gawiannya mudah, tapi nilainya luar biasa. Itu kalau nang kita cari. Alah, gawiannya mudah, hujungannya banyak. Kaya orang bausaha badagang jua tuh. Anu guru umpat batakun, napa aja guru lah. Ulun ni handak mambuka usaha. Kira-kira sakira banyak hujungnya tu napa yo, bajual napa yo? Nah, jar guru, mun ikam handak banyak hujungnya, bajual sasapu. Kada guru, supaya ganal ja hujungannya. Mun ganal ja bajual balon. Nah, ganal hujungannya lah. Kan jadi artinya gawiannya mudah, tapi hasilnya banyak. Kan? Jadi lebih afdal jar Nabi daripada sembahyang 1000 rakaat. Bukan hanya sampai di situ, wa iyadati maridin, dan lebih afdal daripada maelangi 1000 orang sakit. Sangguplah pian dalam semalaman atau dalam sehari menjingoki 1000 orang sakit? Kawalah? Amun di kampung ni kira-kira mun garing ada sampai 1000 lah nang garing. Mun 1000 garing lah, kira-kira saurang gin bisa tabuat. Ayo mailangi urang. Kada sanggup ya lah mailangi 1000 urang sakit. Dan lagi ujar Nabi kada sampai di situ. Wa syuhudi alfi janazatin, dan lebih afdal daripada menyaksikan 1000 jenazah. Lah, kan pahalanya orang nih maantar jenazah sampai ke kuburan itu kan seperti napa? Pahala seperti Gunung Uhud. Hah? Ini 1000. Ayo, adalah nang kawa mangalahakan lah? Kada kawa satu hari misalnya manjinguk urang garing 1000, manyaksiakan jenazah 1000, sembahyang 1000 rakaat, lawan nang saikung ni kitik-kitik aja, tasandar-sandar aja nah mangaji. Harat taganal nang ini pahalanya. Jakanya tahu nang itu tuh, aku aja baik kaya umpat ikam haja. Nah, iya tuh. Kaya itu nang bujur ya lah. Taafdal ilmu ya lah. Apalagi baamal kada beilmu, maginnya parai. Ini ngarannya urang jahil. Ujar Nabi, nah, al-jahilu aduwullah walau kana abidan. Orang nang jahil itu menjadi musuh Allah sekalipun orang itu abid, artinya ahli ibadah. Banyak amalnya, tapi bungul, kada beilmu. Akhirnya napa? Ibadahnya ini kada sah karena inya kada beilmu. Rajin sembahyang sidin nih. Ya lah. Cuma kada baudu. Napa artinya? Ya lah. Ujar cucu, "Kai, kenapa jadi pian ni sembahyang maghrib dua rakaat aja? Urang kai ai tiga rakaat. Ulun belajar di TK, di sakulahan, barataan guru madahkan maghrib tu tiga rakaat. Kenapa jadi pian dua haja?" Imbah tuntung kai ni lo menjawab lawan cucu. Gingsi ya Allah, kadada jawaban. Yang penting ada jawaban. Ujar kai, "Bujur haja cu ai. Aku ni maghrib dua rakaat aja sembahyang, tapi aku baudu," jar sidin. "Tuh abahmu tiga rakaat kada sing uduan. Abahmu tuh aja tiga rakaat kada sing uduan. Sama ai pada kada sah badudua." Ini akibat jahil. Nah, jadi penting banar ilmu tuh, penting dituntut, dipelajari ya lah. Ada orang ahli ibadah ya lah. Ini bujur kisahnya nih lah. Ya lah. Orang nih handak beribadah, masuk ke dalam hutan, maulah gubuk. Lalu nukar himar di pasar. Aja kita kambing, keledai. Dibawa ai ke dalam hutan tempat peribadahan tadi. Jadi beribadah dalam hutan tadi, sembahyang, puasa. Jadi ditakuni orang, "Keledai itu gasan apa pian? Kambing itu gasan apa dibawa ke hutan?" Kalau gasan ada kawan bepandir kan, apakah ya lah. Jadi ujar si abid ahli ibadah tadi, "Ulun ni membawa kambing ke dalam hutan atau himar tadi. Ketika syahwat ulun naik, ketika syahwat ni datang naik, maka kambing tadi nang ulun hantam." Ya lah, dikiranya kada badosa, dikiranya bujur haja, gara-gara Jahil. Kada tahu salah. Membiar binatang tetap ai haram hukumnya. Nah, ini akibat jahil tadi, akibat jahil. Nah, mudahan kita diberi Allah Ta'ala ilmu, ilmunya manfaat, artinya kawa maamalakan ya lah, kawa maamalakan. Jadi kada nyaman-nyaman orang jahil ya lah. Karena orang jahil itu seperti orang nang berjalan di tengah kegelapan malam tanpa ada cahaya. Ranjah tarus. Karena al-ilmu nurun, ilmu itu adalah nur, artinya cahaya. Wal jahlu zulmatun, jahil itu kegelapan. Jadi lamunnya handak hati ini tarang, maka masukkan nur ilmu ke dalam hati. Karena bilanya kita kada menuntut ilmu, lalu hati kita ini kadada nang menerangi. Sama dengannya kadap. Bilanya kadap tuh biasanya nang katuju basarang napa ya? Hantu ya lah. Nang basarang tuh hantu. Nah, dengan adanya nur ilmu, maka malaikat nang baandak dalam hati, ya lah. Lalu syaitan bukahan ai nya. Kada beparak lagi. Nah, cuma ilmunya tadi nang manfaat. Seperti ilmu fardu ain. Karena ilmu fardu ain ini pasti manfaat ya lah. Nya ada jua ilmu, ilmu itu mewarisi sombong. Ini hati-hati jua nih lah. Panyakit urang nang beilmu, merasa alim, merasa bisa, lalu sombong dengan ilmu tadi. Maka Tuhan murka lawan urang nang sombong. Paling marah Tuhan. Karena ujar Allah Ta'ala, "Al-kibru ridai." Kesombongan itu selendangku. Jadi Tuhan paling murka lawan urang nang sombong. Tapi kalau ilmu fardu ain, ilmu mengenal Allah, ilmu tasawuf, insya Allah ilmunya membawa kepada rendah hati, sifat tawadu. Artinya kada sombong lah. Ya. Ya, kadang karena sudah beisi ilmu, merasa sekolah tinggi, lah, lalu timbul sifat kibir, sombong dalam hati. Kada kawa mendengar urang, lalu panas saja hati ya lah. Wah, ya si anu tuh belum seberapanya ilmuku, kecil. Nah, ya lah. Bahari pernah terjadi. Ulama, tuan guru, cuma ulama zahir. Ulama zahir. Ada mendengar kabar di suatu kampung, di situ ada seorang wali Allah Ta'ala, seorang aulia. Nah, lalu si ulama zahir tadi, ulama zahir tadi handak datang ke rumah wali tadi, handak mantes, ngaran merasa beilmu pang ya lah, handak mantes ai. Bujurkah wali bunyinya, bunyinya ujar habar. Datang ai, sampai ke kampung itu, beluman masuk ke rumah, hanyar di tanah ada melihat boneka, melihat patung di rumah wali tadi, nang bujar urang wali tadi, ada melihat patung, maginnya bulik kada jadi. Man, itu aja bunyinya wali sakalinya. Beisi patung dalam rumah. Bulik sampai ke rumah, guring, limbah bangun guring, habis ilmu berataan hilang. Dicabut Allah Ta'ala. Katulahan lawan wali tadi. Kan? Jadi mudah aja bagi Tuhan mencabut ilmu nang sudah Allah Ta'ala beri pada si hamba tadi. Kan? Karena merasa sombong tadi. Hilang ilmu, kada tahu di bacaan, kada tahu huruf, kaya apa nak membaca, hilang. Ujar kita napa ibarat memori itu napa hang kah blank kaya lah. Nah, barang aja. Pokoknya error lah sudah. Nah, ibarat utak tuh error dah. Kada tahu lagi dah kaya apa membaca, kada kawa apalagi menjelaskan, bingung. Lalu bajalan mencari ubat nah supaya waras pulang. Tuhuk baubat ka dokter ka mana kada mau waras. Ini lain penyakit nang saraf nih. Ini penyakitnya katulahan. Lalu ada batamu lawan urang nang pinanya, pinanya aja ya lah, kada tapi waras, pinanya ya lah, padahal wali jua urangnya. Ujar sidin, pian ni ada maitirat kah lawan urang? Nah, lalu ai limbah ditakuni kaya itu tadi, ada pang pernah maitirat nang urang itu dipadahakan ujar urang banyak wali. Nah, jadi pian datangi ke sana minta rida, minta ampun lawan sidin. Bulik ai ka rumah, lalu datang beniat mendatangi Tuan Wali tadi. Datang sampai ke rumah Tuan Wali tadi. Limbah sampai ke rumah Tuan Wali tadi, minta ampun, minta ridho, minta halal, ampun maaf ulun maitirat pian. Ujar sidin, sudah aku ampuni kasalahan ikam. Limbah diampuni sidin, tabulik ilmu barataan, tabulik. Timbulan barataan, nahu, saraf, mantik, balagah, fikih, hadis, timbulan barataan pulang di utak. Limbah itu lalu dibukaakan sidin boneka nang ada dalam lemari tadi. Boneka tadi. Limbah dibukaakan sidin boneka nang patung dalam lemari tadi. Sakalinya napa? Boneka tadi berzikir, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah," ujar boneka tadi. Nah, ujar sidin, haram jua lah jar sidin nang ini. Haram jua lah jar sidin nang ini. Kalau kada kawa ya bebunyi lagi. Nah, maitirat urang wali, habis ilmu dicabut Tuhan. Mudah ya Allah Tuhan mahilangakan ilmu nang sudah dibari. Nah, jadi ilmu tadi jangan sampai dijadikan kesombongan, merasa lebih hebat, lebih alim, lebih tahu daripada orang lain. Karena Allah nang maha tahu. Allah nang bersifat ilmu. Jadi kita ini diberi Tuhan ilmu hanya mazhar tajalli daripada sifat ilmunya Allah Ta'ala. Nabi Musa ditakuni oleh Bani Israel. Ujar kaumnya, "Wahai Nabi Musa, siapa sekarang nang paling alim di muka bumi ini? Man a'lamu fil ard? Siapa nang paling alim di muka bumi saat ini?" Karena Nabi Musa ini kan diutus Tuhan, seorang nabi, seorang rasul. Lalu ai Nabi Musa ini timbul sifat basyariah, ana jar Nabi Musa, aku paling alim. Lalu ditagur oleh Tuhan. Ujar Allah Ta'ala, "Wahai Musa, ada lagi hambaku nang lebih alim daripada ikam, yaitu Khidir." Nah, itu kisahnya tuh lah. Lalu Nabi Musa tadi limbah tahu ada orang nang lebih alim dari saurang, maka minta lawan Tuhan agar supaya dipertemukan untuk mengaji, belajar, menuntut lawan Nabi Khidir tadi. Kan hebatnya Nabi Musa ya lah. Kada limbah mandangar ada orang alim pada saurang, Allah nang, bah, bangsat banar si anu tuh jar. Kada nang marah atau kada ya lah. Kada nih, handak umpat duduk belajar. Belajar mangaji. Lalu napa ujar Nabi Khidir? "Innaka lan tastati'a ma'iya sabra." Ikam Musa ai kada sanggup sabar mun umpat aku nih. Ha, kada sanggup ikam sabar. Kada, ujar Nabi Musa, ulun umpat belajar pokoknya mangaji lawan pian. Lalu diuji oleh Nabi Khidir. Dibawa berjalan. Jadi kada dilajari belum. Diuji dahulu. Nyamannya lah orang wahini, orang handak mangaji itu nyaman banar. Karena majelis ilmunya ada, gurunya ada, tinggal datang duduk, bila lucu tatawa ya lah, pindah tagang guring, kada ngalih kada. Nyaman banar. Bahari handak belajar diuji dulu paguruan. Ya Allah, luar biasa ya Allah. Kaganangan kisah almarhum Guru Syukur mangaji lawan Tuan Guru Anang Syarani Arif. Melipas Sayangan berjalan batis ke Kampung Malayu tuh pian berapa kilo, jauh itu tuh, jauh. Jadi datang ke sana mulai habis juhur tangah hari berjalan, limbah sampai ke rumah, latok-latok Guru Anang nih lah. Kada dibukai sidin, tahu ai ada di muka rumah tuh ada, cuma mauji. Sudah nang sampai parak magrib, orang maayat sudah, bukai sidin. Anu, libur haja nang lah jar sidin, paraian jar sidin. Isuk haja datangi, datang pulang isuk harinya. Kaitu pulang, baminggu-minggu diuji kaitu. Mun kakanak wahini sapalih lah, isuk lah jar, di hadapan, hadapan congol lagi muhanya. Nah, diuji katahuan murid ini bujur kah handak mangaji kada kah. Nah, dasar luar biasa jua lah, alim luar biasa. Ayah Guru Syukur tuh. Alim luar biasa sidin. Membaca di Darussalam murid nah membaca hadis Sahih Bukhari itu tasalah tagur sidin. Oh, itu aja nih mendengar. Eh, jar sidin. Nah, saking alimnya tuh lah hafal Sahih Bukhari. Kan diuji Guru Saman Mulia mangaji lawan Guru Saifullah Turki sampai ke majelis ke rumah guru, dibuat sidin dalam WC, dikunci berapa, 3 bulan, diuji paguruan. Wahini kadada lagi guru nang mauji, kabanyakannya murid nang mauji guru. Duduk guru saurangan di kelas, kadada muridnya. Mana aja guru nih lah. Nah, diuji murid, untung gurunya sabar. Ya kada sabar bisa tabarik bangku. Nah, diuji oleh Nabi Khidir. Kita bajalan dulu. Kada usah balajaran ya lah, ujar Nabi Khidir. Bajalan ai umpati di pinggir pantai nih, Majma'al Bahrain. Lalu ada kapal laut handak menyeberang lewat nih. Dikawai oleh Nabi Khidir, tahu urang nih nang handak umpat nih Nabi Khidir. Lalu digratisakan urang. Pian, wahai Nabiullah Khidir, gratis ja umpat kami. Kada usah bebayar. Masuk ke dalam kapal, beluman jauh berangkat nih, masih di pinggir pantaian. Tatamu kapak sidin di dalam situ. Ngapa daripada dibungkas sidin ya lah. Wah, dibungkas sidin. Papan kapal tadi dibungkas sakaping. Ngapa daripada banyu masukan. Kada jadi urang nyeberang. Ayo, kayapa Nabi Musa? Pertama, ujian pertama nih, kada sanggup jua. Ujar Nabi Musa, "Kanapa pian jadi mambungkas kapal urang? Kita ini sudah dibawa gratis pulang." Artinya, oh, tarima kasih itu sudah. Ini kada dibungkar, dibungkar kapal urang. Urang tahu nih Nabi kadua nih ai. Ya lah. Lalu ada burung hinggap di kapal tadi, di papan hujung kapal, papan tadi hinggap burung pipit, burung halus jar kita, usfur. Lalu ujar Nabi Khidir, lah, "Ma ilmi wa ilmuka min ilmillah illa mithla ma naqasa hadzal usfur min hadzal bahar." Jadi burung tadi hinggap di papan sakaping itu minum banyu laut, kira-kira kehausan. Nah, lalu ujar Nabi Khidir, "Wahai Musa, ilmuku lah digabung lawan ilmu ikam pulang, itu kadada apa-apanya lawan ilmu Allah. Kalau dimisalakan, diumpamaakan, itu hanya seperti banyu nang diambil oleh burung pipit tadi, nang diminumnya tadi, lah. Nah, lalu nang tasisa tu kan lautan nang saling luasan tuh, kaitu ilmu Tuhan. Ilmu kita hanya sekadar seperti ujung banyu nang ada di ujung patuk burung tadi. Artinya sadikit banar, sadikit banar ya lah. Nah, setelah itu lalu berjalan pulang Nabi Musa tadi lawan Nabi Khidir. Di tengah jalan, di suatu kampung, tatamu kakanakan bemain-main. Diparaki Nabi Khidir, dibunuh sidin. Nah, dibunuh oleh Nabi Khidir. Lalu ujar Nabi Musa, "Wahai Nabi Khidir, kenapa jadi pian membunuh kakanakan kada berdosa? Ini nih dosa besar nih." Mbah, orang syariat ya lah, pandangannya lain. Nah, jadi Nabi Khidir, "Maka kupadahi napapun gawianku jangan ditagur, jangan diitirat, jangan dikomentar. Ikam kada sabar." Aku kada ingat jadi Musa. Ulun kada ingat, ampun maaf. Ayu ha dah, tarusakan ha. Bejalan pulang sampai ke kampung tadi, handak minta jamu, minta makan minum di kampung itu nah, dinaiki rumah-rumah, rumah kada nah hakunnya menjamu. Karena hakunnya. Lalu tatamu rumah, riut handak rabah, ngitu nang dibaiki Nabi Khidir. Uma, jar Nabi Musa, pian ni liwar. Jaka pian cari ampun rumah ni, kita takuni nah, kita minta upah, kawa gasan makan minum. Nah, jar Nabi Khidir, sudah kupadahi, jangan maitirat gawianku. Hadza firaqu baini wa bainaka. Ini sudah masa perpisahan antara aku lawan ikam, jar Nabi Khidir. Lalu ditakwilkan oleh Nabi Khidir hikmat daripada gawian sidin tadi. Yang pertama, membungkas kapal tadi kenapa? Karena Nabi Khidir diberi Allah Ta'ala pengetahuan bahwa di tengah laut itu ada bajak laut. Banyak orang nang lewat pada waktu itu sudah dibajak inya. Ini dibungkas sakaping lawan dibajak oleh bajak laut, sakapalan habis diambilnya hartanya, urangnya dibunuhnya. Kira-kira bagus mana yo? Bagus mambungkas sakaping kah? Bagus tarus saja kah diambil bajak laut kah? Bujur kada Nabi Khidir tu? Bujur gawian sidin tu. Mbah pang membunuh kakanakan ni napa kisahnya? Ini ujar Nabi Khidir, kakanakan ni kada badosa. Lamunnya inya ini kena ganal dihijakan hidup, inya menyebabakan kuitannya, abah mamanya kafir. Padahal kaduanya kuitannya ni urang Islam. Baik dibunuh lagi halus, inya salamat, kuitannya salamat. Mana bagusnya dihijakan ganal, anaknya kada salamat, abah umanya kada salamat. Hah? Iih lah, jar Nabi Musa, bujur jua. Ini pang rumah pulang, kanapa dibaiki, kada dihijaakan haja atau maambil upah? Ujar Nabi Khidir, ini rumah ampun urang soleh, ya lah, inya ada baisi zuriat, anak cucunya ni menjadi yatim. Sedangkan di bawah rumah ini ada harta patakan. Nah, ini Tuhan handak mangaluarakan kana patakan ini nih, supaya anak yatim tadi mendapat warisan. Lamunnya ditinggalakan, diambil urang, dicangkul urang, habis hilang. Nah, jadi barataan itu ada hikmatnya. Cuma pangkat tetap tatinggi Nabi Musa, karena pangkat Nabi Musa nabi dan rasul. Adapun Nabi Khidir itu titelnya, pangkatnya nah nabi. Cuma Tuhan memadahakan ada lagi nang lebih alimnya lah. Wa fauqa kulli apa, dzi ilmin alim. Artinya di atas urang nang alim ada lagi nang alim. Di atas langit ada langit. Ujar guru maumpamaakannya lah. Ada nang betakun, di atas langit katujuh pang guru aja. Kalau kada kawa ai menjawab ya lah. Di atas langit ada langit. Nah, maka artinya kita ketika diberi Allah Ta'ala ilmu, wajib bersifat tawadhu. Jangan sampai dengan sebab ilmu tadi menyebabkan hati kita sombong lawan orang lain, ya lah. Bahkan artinya jangan sampai menghinakan binatang sekalipun. Orang ni alim, beilmu, lalu menghinakan ciptaan Tuhan, lipas, lipas dihinaakan, lipas nang bebau ni gasan napa diulah, membawa penyakit ini, ini, ini. Kan? Mahinaakan lipas itu hakikatnya mahinaakan urang nang maulah. Nang maulah siapa? Allah. Berarti mahinaakan Allah. Pian tu manulis, datang kawan malihat, "Majeng ini jahatnya tulisan kaya karcak ayam." Nang dihina tu tulisan. Cuma nang tasinggung tu siapa yo? Kada mau tulisan yang tasinggung. Nang manulis kawan tasinggung. Diambil Tuhan ilmu, hilang. Kada tahu napa-napa lagi ya lah. Gara-gara apa? Mahinaakan ciptaan Tuhan. Imbah minta ampun lawan lipas, tabulik kam ilmu. Nah, jadi urang nang sudah mayakini, maitikadkan bahwa Allah Ta'ala bersifat ilmu, maka dua yang kita amalakan. Pertama, targhib, gemar kita dalam mengerjakan amal ibadah. Kenapa? Karena Tuhan tahu. Bila tahu, pasti membalas. Kita nih bagawi, nang ampunnya tahu, pasti membayari. Amun kita manabas nang ampun urang, ditabasakannya oleh, kaya apa urang handak membayari, kada tahu siapa nang manabas. Nang manabasnya kada tahu jua pada kabun urang. Ya Allah, wong kita nih baamal, baibadah, Allah Ta'ala Maha Tahu, dibalas Tuhan. Yang kedua, tarhib. Artinya takut hati kita mengerjakan dosa karena Tuhan tahu. Bilanya Tuhan tahu, dibalas Tuhan jua. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Munnya amalnya baik, balasannya surga. Munnya amalnya jahat, balasannya neraka. Artinya tinggal kita haja lagi. Handak nang mana, kita ini memilih. Kan kita disuruh memilih. Ada pilihan. Kada mau, ya lah. Kenapa jadi bangun jam 10 kada sembahyang? Anu nih, takdir Tuhan jua pang nih ja. Kada mau. Karena kita tuh ada beisi pilihan. Lain kita kadada pilihan tuh kada kawa. Kenapa ikam nih jadi sipit mata lahir? Kawakah kita request memilih? Ya, kada kawa. Kenapa ikam lahir jadi urang Banjar? Itu kada kawa milih. Nah, adapun kita handak manggawi ibadah, manggawi maksiat, itu pilihan. Tinggal kita haja lagi lah, handak jalan nang mana, handak jalan urang-urang nang saleh atau handak urang nang jalan ahli maksiat. Nah, mudahan kita diberi Allah Ta'ala taufik hidayah, kawa maamalkan segala perintahnya dan menjauhi larangannya, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa ahli keluarga kita, jiran tetangga kita, guru-guru kita, dan seluruh muslimin muslimat. Dan Allah Ta'ala berikan kita umur yang panjang dalam taat ibadah, rezeki yang luas lagi halal, dan dikabulkan segala hajat, baik hajat dunia atau hajat akhirat, dan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Ala hazihin niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu.